My sweetie, sweetie. Eh? My perero, my perero. Okay. My lollipop. You see, eh, I just wanna give you some kind sweet, sweet vibes. Really? You know I can sing. I can sing. No. Okay, because you have not sing for me before. I wanna sing for you now. Calm down. Let us sing. Eh, sing for me. Let me clear the throat to clear your doubt. Oh. Come here, wetin dey worry? Spring body make I come. Okay. See, boys, I know you senior me, but I get money pass your papa. Wetin dey worry? You dey craze. What happen now? God have mercy upon us. I don't understand. Have you lost it? Hey, make sure be say you get money pass my papa. Let me sing the song now. No be sing the song. Na Rema sing am. Na Rema sing am. Now. Eh. I just want to use the song to give you some kind of romantic vibe and romantic person. Eh? Now you dey sing say you get money pass my papa. Wetin I mean be that, baby? You get money pass your destiny helper. Wetin I mean now? See this one o. See person wey my papa wan help. Now you dey talk say you get money pass am. You dey get money pass your destiny helper. Chijioke. Hey! Wetin I mean, baby? I just want to use the song, give you some kind of vibe, you know. And Rema sing am, na me sing am. Na Rema sing am, na him make you sing am. Come dey tell me say you get money pass my papa wey wan help you. No worry. No worry yourself at all. You see today, hey! I must make sure say my papa hear am. You see that money wey I promise you, that money? Ó ti lọ. Are you mad? Dey craze well well. Hey! Rema, araputa kwam. Think about your life.